Cue. Croeso I Gareth, efo fi Gareth. Ia, dwi'n unwaith eto efo gwestai arbennig iawn. Croeso mawr I Casi Wyn Lynch. Ddim dyna di'n enw fe. Oce, be di enw chdi? Casi Wyn. Casi Wyn? Ie. Ond be sa well gyda chdi gael dalw? Casi, Just Casi? Ie. Diddorol. Good start, beth bynnag. Ie, wir. Mae yna quote yma fydd ar y sgrin yma o Cylchgrawn Clash. Mae'n dweud, Casi didn't learn English until she was 10 years old. Pa ysgol ysdi? Be o'ch di, homeschooled? Na, ys i ysgol Gareth? Garnedd? Ie. A dyn nhw'n dysgu Saesneg yn Garnedd? Wel, do'n i'n wir yn... Do'n i'n rhugl yn y Saesneg tan... Wel, swn i'n teiri 17, ddim I fod yn hollol gyfforddus yn cynnal sgwrs efo rhywun yn y Saesneg, felly dwi'n meddwl bod y pwynt yna yn ddilys I raddau. Mae'r quote yn mynd on. Casi spent her days in an imaginative fantasia far divorced from mainstream pop culture. Lle oedd yr imaginative fantasia yma, Casi? Fy nychymyg. Ond swn I yn hoffi codi'r pwynt mae rhywun sydd wedi ysgrifennu hynny am dana fi, da. Ti angen decwyddau swnio ddiddorol? Wel, da ni gyd yn gorau neud chydig o hynny weithiau, dydan. Ai, digon gwir, nes I roi ag CV fi bod fi'n gallu reidio ceffyla. A dyna sy'n gwneud chdi'n ddiddorol. Ti'n Wel, eitha'n sicr o bosib yn y bôn, Gareth? Ansicr? Ie, ansicr yn dy groen dy hun, lle. Go on. Na gofyn dy? Ti'n yn fan o pop culture, felly? Ynddo, wrth gwrs yma, de. Ond mae'n deud o fama, Casi spent her days in an imaginative fantasia far divorced from mainstream pop culture. Ti di methu allan os nes di'n dysgu Saesneg tan o'ch di'n 17 a ti di bod yn far divorced from pop culture. Neu ydw Ti I? di gweld Simpsons? Dwi wedi gweld ryw hanner pennod. Mae Simpsons yn dda. Cartoon am teulu, jaundice yn crogi gilydd ydio. Reit. Do. Ti'n fan o The Simpsons? Homer oedd yna. Do. Dyn rediad a hanner. March. Do. Ie, dwi'n mynd fan anfarth o ryw... Pop culture. Ac ar ôl dysgu Saesneg, nes di symud I Llundain, Do. lle ti di bod yn canu a chythau canion fel lion. Ia, wel, ia, gwneud gradd yn Llundain, nes I raddio Brifysgol Llundain ha dwytha. Ac yn y fideo I lion, ti o slugs a pethau dros chdi. Ynddo. Sut brofiad oedd hynna? Pleserus am hwnni. Oedd o'n brofiad brafiach na'r hyn o'n I di ddisgwyl. Oedd. Ti'n wicio gael slugs a pethau ar chdi? Wel, Ti efo malwod ar chdi wan? dim oedd hi'n ymwybodol o'r beth, da. Na. Ti'n person eitha weird, dweud? Yma ffordd lle. Wel, ti'n dychryn fi beth bynnag. Reit. Ti eisiau dilyn fi ar Twitter? Na, goes. Diolch yn fawr, Casi! Gael gyd I fynd on. Dwi'n cael mynd, da. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Hwyl fawr. Mae hi'n seriously creepio fi allan.